Mi ke invitá e siguiente partido pa pasa dilanti ku ta Partido Kousa Promé. Partido Kousa Promé, por favor pasa dilanti señora señora Gisette Rosalia i señor Leun Fat Chong. Nochi, bon bini. Danki mi den e dama ban di mi. To, e kabayero ta kere manda un oponente tiki mas leu. Señora, bon nochi. Si, konta nos, bosnan ta tin promé un jingle ku bosnan kere presentá? Si, bon nochi públiko presente. Danki na e organisashon pa e invitashon i naturalmente pa e inisiativa. Promé ku nos. Na nos bisa presenta Kousa Promé, nos tabata ke laga bosan skucha un piesa di nos. E ta sinku minüt, pero mi ta djis laga e bai un minüt i mei ongeveer. Anto mi ta djis duna un seña ora tin ku stòp e. Dus mi ke pa bosan skucha un ratu esaki. Buta p'e kousa. Te la septembru pa ke bo ta bota? Catalina ta bruha tin muchu partido. Konta, konta te pera konteo. E dia ta yega, hasta carta yega. Te la bisa mi kiko mi hasi. Catalina tene bon ki te la te bisa. Aki tin kuenti hopi partido. Kuantu ku tin mi sa mi tarea. Te la ta yega, puta pa kousa, pa kousa mi te luta. Pa kousa mi te luta, pa kousa mi te luta, pa kousa mi te luta. Ta dokter ku e kousa, pa kousa mi te luta. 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 Bati man p'e, bati man p'e. Danki pa skucha. Mi ta spera na final por ta tin oportunidat pa nos skuch'el en full. Mi ta kere awenochi den diesocho sinkuenta aki tin diferente Catalina ku tampoko no sa pa ken nan vota i ta p'esei nan ta presente awenochi. Kousa promé. Nos ta un movementu, mi ta kuminsá na ku e parti ei, nos no ta un partido polítiko, nos ta un movementu. E diferensia ta ku e movementu no ta solamente traha pa partisipá na elekshon, pero un movementu ta traha henter aña. Kousa Promé a nase diesinku di ougùstùs 2012 i ofisialmente nos a keda fundá dieshete di aprel 2015 i komo lider di nos movementu Dòktor René Rosalia. Na mi man drecha kinan bosnan por mira nos logo. E ta konsistí di un gir. Den e gir tin un figura di hende meimei i e hende na nos bisa ta pone e gir draai, e gir ta hak den e ka di kousa promé, anto esei nos ke men ku hende ta sentral i ta e hende su forsa ta move movementu kousa promé. E Gir ta para pa trabou fuerte i kontinuo, sostenibel. Nos ta traha awe pa tuma desishonnan awe, pero tambe pa mañan djoske. Nos no ta traha a korto plaso, sino a largo plaso. Kousa promé su prinsipio ta humanista, esei ke men algun bes mas hende ta sentral i. Humanista ta salí na nos bisa òf ta bai for dje punto di bista ku bo ta stima bo próhimo meskos ku bo ta stima bo mes. Humanisme òf humanismo tin un poder emansipatorio. Ta hende na nos bisa òf e grupo tin ku haña e oportunidat pa desaroyá nan mes. Esei ta emansipashon. Humanismo di kousa promé ta para pa libertat. Igualdat, fraternidat i solidaridat. Kousa promé den su forma ke duna oportunidat Pa hende siña e balornan di humanista. Ke men e balornan ku humanismo tin ta ku bo ta traha huntu, bo no ta pensa riba bo mes, bo no ta un individualista, bo ta pensa pa bo sosiedat, bo ta traha na nos bisa na adelanto di nos tur, nos ta sali for di e punto di koperativismo, ke men huntu bo ta traha pa logra yega. Pa nos por realisá e emansipashon di, nan nos bisa di Kòrsou, nos a pensa ku si Kòrsou tin ku emansipá, kiko nos tin ku hasi pa Kòrsou emansipá? Esei ta ta e pregunta nan nos bisa pa Kousa Promé na momentu ku el a ser fundá, anto, òf no, na momentu ku el a nase na aña 2012. Anto e ora ei nos a bisa, No, nos no ta lanta un partido pa nos bai elekshon, no, nos ta bai traha pa nos yega elekshon. Anto e ora ei nos a kuminsá tres aña i mei pasá ku Akademia Popular Errol Schoop, ku ta un akademia ku ta duna formashon emansipatorio. Anto den Akademia Popular Errol School e formashon emansipatorio ta trata e formashon di konsiensia históriko, kultural, moral, sosial, polítiko i síviko. Esaki no ta optenibel den nos enseñansa eksistente ku nos tur aki a eksperensiá na Kòrsou, ku ta krea loke nos enseñansa ta krea aktualmente ta individualista, anto ku ta mará naturalmente na di na e poder di neoliberalismo. Ku e formashon emansipatorio hende ta emansipá, anto e emansipashon di e hende aki lo krea un yu di Kòrsou nobo, esei kousa promé ta bai te. Pero e proseso aki ta e hendenan, ke men ta nos mes yu di Kòrsou, ta disidí ki ruta nos lo kana pa yega na un Kòrsou outónomo den mundu i banda djesei e velosidat ku nos lo kana riba e ruta ki kuné pa yega na un Kòrsou outónomo den mundu. E yu di Kòrsou nobo tin ku yega na e Kòrsou outónomo den mundu. Ku e situashon ku Kòrsou ta den awor aki, ku e yu di Kòrsou eksistente manera nos ta Aktualmente nos lo no por solushoná e problemanan ku nos pais ta konfrontá. Anto pa nos solushoná e problemanan ei, nos tin ku traha na e Yu di Kòrsou nobo. Ken ta un Yu di Kòrsou nobo òf kon e Yu di Kòrsou nobo ta? Yu di Kòrsou nobo ta yunan di Kòrsou ku a base di esfuerso propio, trabou duru, trabou konhunto, Estudio, formashon boluntario i formashon formal a alkansá un sistema i nivel di pensa i anda ehemplar i positivo. E yu di Kòrsou nobo tin rèspèt pa bida humano, rèspèt pa tur otro persona i religion, otro estudio, otro spesialismo, rèspèt pa otro pensamentu, otro opinion, otro desendensia òf rasa, otro forma di biba, i bida for di esun di dje. Respet, toleransia i koperashon tin lugánan sentral den e bida di e yu Kòrsou nobo. Respet pa grandi ku ta e portadó di konosementu di pasado. Respet pa herensia kultural, natural, kerensia i kustumber di nos pueblo. E mester ta un hende krítiko, analítiko i habrí. E ta dispuesto pa uni pa adelanto di Kòrsou. E ta rechasá e mentalidat di kangreu. E ta dispuesto pa traha pa su mes, pa su pais. E tin konfiansa den su pais, e tin konfiansa den e futuro di Kòrsou. E yu Kòrsou nobo lo reklamá e derechi riba su pasado, su presente i su futuro. E yu di Kòrsou nobo ta patriota. Patriotismo ta un balor ku ta yuda nos komportashon, yuda nos den nos komportashon pa ku nos mes, pa ku nos ko-siudadanonan i pa ku nos pais. E kon pa nos alkansá e yu Kòrsou nobo aki, kousa promé ta bai for di e punto di bista di enseñansa, edukashon i reedukashon di nos pueblo. Si nos no tin un mentalidat pa uni, nos no por solushoná nos problemanan. Keme, kon pa hende por uni, bo tin ku forma hende den esaki. Nos, si nos bai den nos historia, nos a salí for di, ya, nos ta den kolonia ainda, nos a salí for esklabitut, esun ku ke mir'é òf no mir'é, t'esei ta nos realidat. I e punto di esaki ta trese ku semper e kolonisadó a usa e strategia riba nos di dividí i reina. Ta p'esei nos pueblo no ta uní. Tur e análisisnan aki kousa promé a hasi nan den Akademia Popular Errolschool. Den e akademia nos a prepará agentenan di emansipashon. Anto komienso di e aña aki e agentenan a haña e pregunta si nan ta dispuesto na pone nan mes disponibel pa ta riba e lista di kousa promé. Nos lista nos ta mir'é komo un instrumento pa nos por hasi kambionan pa nos pais. Anto djeseis persona a na nos bisa di e kantidat di agentenan ku a a indiká ku nan ta dispuesto pa traha pa bai riba e lista a skohe djeseis. Nos lista ta un lista balansá. Nos tin tres persona di edat riba sesenta aña, nos tin banda di e seis seis hóben bou di kuarenta i e sobrá personanan ta persona di edat media. Anto ku esaki kousa promete un lista balansá, un lista kaminda bo tin velosidat den dje, bo tin eksperensia den dje, bo tin trankilidat den dje, un lista ku ta duna bo siguridat. Esei ta loke kousa promé a krea. Ku e lista aki nos ta bai 30 di sèptèmber. Anto pa 30 di sèptèmber nan nos bisa, mi no bisa esaki adelantá, pero Kousa Promé tin diferente produkshon ku el a saka pa yuda yega na e yu di Kòrsou nobo. Nos tin un buki ku nos a saka, nos a saka dos buki, nan ta dos tomo, Emansipashon unu i dos, kaminda den dje nos ta bai for di tempu di sklabitut bin ariba. Dikon Kòrsou no ta emansipá ainda? Dikon nos pueblo no a logra emansipá su mes? Banda di esei, nos tin e buki di patriotismo ku ta trata patria i patrimonio, kaminda nos hasi análisis, investigashon tambe riba e, nan nos bisa, e krísis ku nos tin di identidat di nos pueblo. Kousa Promé tin su buki di informashon, anto últimamente Kousa Promé a saka su plan di akshon, ku ta un investigashon di e agentenan di emansipashon, anto ku na aprel di e aña aki a yega den e buki aki ku ta e plan di akshon ku tin e áreanan di salubridat, hustisia sosial, ekonomia i enseñansa. Kousa Promé ta bai pa primeramente e área di enseñansa. So manera mi a bisa, nos a sali for dje punto di bista ku si bo no traha na e hende, bo no por solushoná niun problema den nos komunidat. Banda di esei, nos ta bai tambe pa e kartera di òf e área di hustisia, pasobra ku Si bo ke trese kambio, bo tin ku bai atendé ku leinan. Anto si bo no por atendé ku lei, bo por keda den sistema aktual ku bo ta, pero e ta bira mas difísil. Dus nos ke bai pa hustisia i e otro áreanan ku nos a investigá tambe nos a pone aki den. No ke men ku nos no a hasi investigashon riba e otro áreanan, pero nos a kue sinku spesífiko ku nos ta bai konsentrá riba dje. Sigur mi a duna sufisiente informashon, si no mi so ta papia den e parti aki. Anto e ora ei mi ta laga bosnan den man di mi kolega ku ta number tres riba nos lista i tesorero di Movementu Kousa Promé, señor Leo Farchon. Danki, señor Leo. Anochi, tur hende a tende ku nos tin nos plan di akshon, p'esei mi tin den mi man. Tin un lus ta kansa mi si, pero mi ta sòru pa mi bira un tiki na banda si. Oke. Kousa promé a traha plan di akshon a base di investigashon. Nos a bai tambe ku buska diferente profeshonal. Bo sa ta skucha mi bon? Nos a bai serka diferente profeshonal den nan áreanan i eseinan nos a hasi e investigashonnan. Nos a bai on the field, kaminda e kos ta tuma lugá. Nos a papia ku trahadó, nos a papia ku tur hende, nos a papia ku komunidat. Anto riba esei nos a traha, nos a bin huntu pa traha nos plan di akshon. Kemey no ta sinta den kantor traha, no, nos a bai serka e hende mes ku ta atendé ku esei. Den e plan di akshon. E meta. ku nos a traha e plan di akshon ta pa trese bienestar pa pueblo di Kòrsou, eliminá krísis di identidat, eliminá tur forma di eksplotashon, diskriminashon ekonómiko, finansiero i emoshonal, promové integrashon i koperashon bou di pueblo, promové union karibense, promové pas mundial, krea e yu di Kòrsou nobo, alkansá e nivel di un pueblo emansipá, yega na un Kòrsou outónomo den mundu. Fuera djesei, nos plan di akshon tin puntonan di prinsipio relashoná ku esaki ta. Anto e puntonan di prinsipio prinsipal ta ku Kòrsou, Kòrsou tin un largura di 61 kilometer, 444 kilometer kuadrá, tur esaki ta propiedat di Kòrsou i e ta propiedat di siudadano di Kòrsou. E suela di Kòrsou E laman, tur loke ta bou di tera, tur loke ta den aire, ta propiedat di Kòrsou i tambe di e yu di Kòrsou. Tur akto ku nos ta konsiderá ku nan no ta respetá esaki, ku te desapropiá e yu di tera for di su propiedat, nos ta konsiderá un akto kriminal. Bisando esei, nos a traha nos plan di akshon i nos ta sòru pa nos protehá tur propiedat di Kòrsou. Tin un área ku nos tin masha problema di dje, tur hende tin problema di dje na Kòrsou, ta korupshon. Korupshon ta algu ku a hiba Kòrsou hopi atras i relashoná ku esei nos mester bin ku akshon. Den nos plan di akshon nos a instituí pa tin nos SOB, bap, Algemene Rekenkamer, Ombudsman, Duana i Polis ta institutonan ku ta generá sèn pa gobièrnu. Tur e institutonan ki nos tin ki fortifiká nan, pasobra ta nan ta generá sèn pa gobièrnu. Fuera djesei pa nos eliminá korupshon òf bringa korupshon, anto pa nos alsa integridat, tambe Kousa Promé ta bai instituí un instituto nobo, e instituto ku tin di aber ku integridat i korupshon. Bo ta sòru pa kòntròl di eseinan. E instituto aki ta un instituto tin ki wòrdu basá den lei, nos tin ki bin ku e lei ei, kaminda ku e instituto tin e poder di drenta tur organisashon gubernamental, pero tambe tur NV ku gobièrnu tin di haber kuné i e por eksihí tur papel, tur detayes. Ke mende tin kuenti aki bo no por drenta paso mi tin un lei ku ta bisa esei. No, e lei aki tin ki overrule tur e leinan ku e instituto ki tin e poder i outoridat pa drenta i kontrolá tur e tipo di aktonan aki. Esei ta un instituto i ta un ap, un plan di ashon konkreto ku kousa promé ta biba. Tambe nos tin e ministerionan, tin diferente ministerio, nos sa tur, nos tur sa ki e sistema di burokrasia ku tin, ku ora bo pidi pèrmit kos ta pega, tin diferente reklamo di di pueblo, di di estranhero tambe ora nan pidi pèrmit. Esakinan tambe nos ta pensa ku tur instituto gubernamental mester tin nan propio budget. Awor aki tur kos mester bai financian, pa financian duna permit. Ami ta tra, sorry, mi ta bin di polis, mi bisa esei verder pan. Anto enanan nos ta traha ku e sistema aki. Ke men ta henter un bira bira pa kos sosode. Dus esaki nos ta pone ku e instituto tin su propio budget ku e por traha kuné. Naturalmente e mester bin un sistema di kòntròl pa esakinan wòrdu kontrolá. Ke men, si bo tin kuerpo polisial, e kuerpo polisial, e kòrpschef mes por opta si e mester kumpra outo, si e mester kumpra arma, e mes por hasi esakinan. Anto esakinan a base naturalmente di un sistema di kòntròl. Ya. Tur ambtenaar ku tin di aber ku esaki ta haña naturalmente un training kon pa reglamentá esakinan, kon pa hasi esakinan na un sistema korekto tambe. Ora nos papia di ekonomia i finansia, Kòrsou mester tin su propio banko. Gobièrnu mester tin su propio banko. Awor aki tur tur otro banko ku no ta di gobièrnu, tur transakshon di gobièrnu. Si Kòrsou ke spar sèn ta dikon eseinan no ta bai den su propio banko? Nos tin PSB Bank. Kousa promé ora drenta ta sòru pa PSB Bank bira e banko di Kòrsou di gobièrnu, tur transakshon tin ku pasa eiden. Kousa promé tambe riba tereno di ekonomia nos ta bai instituí nos e un Bullenbaai tax. Na momentu ku petroli drenta na Bullenbaai mester paga tax. Akinan ta refinerá refinerá petroli, ora esaki sali for di Kòrsou tambe bo ta paga un impuesto riba dje. Esakinan ta generá tambe sèn pa ekonomia. Banko Sentral, Nos tin mester tin nos propio Banko Sentral. Kòrsou mester buska aliansa ekonómiko den otro paisnan tambe fuera di esnan komun, manera Sur Amerika, Asia, Karibe, Europa Oriental i mas. Esakinan nos por buska aliansa pa nos wak pa engrandesé nos ekonomia. Kousa promé ke lanta tambe un empresa di energia konsistiendo di Isla, Curoil i Aqualectra pa huntu na lanta e empresa aki kaminda e empresa aki mes por eksportá produktonan petrolero. So. Bo luz a sende. Lami no sigui lesa. Ta basha punto den, nos no sigui lesa tur. Riba hustisia, nos ta bisa ku nos Korte di Hustisia ora aki no ta ku un hues, eh. Un hues tin ki lesa stapel, tin e kaha di papel, anto esun solo hues ei tin ki dikta sentensia. Kousa pa promé ke introdusí un sistema ku Den korte di prome instansia nos ta usa tres hues, kaminda nan ta check esei, kaminda bo tin check and checks and balances, kaminda ku bo sa ku un kondena òf bo laga un hende bai liber e ta hustu. Tambe nos ta pensa pa e Ministerio Públiko i tambe Korte di Hustisia mester bira mas karibense. Anto p'esei nos ta wak pa nos universidat nos hasi mas tantu inisiativa, mas tantu insentivo pa hóbennan di nos mes bai un studia den e direkshon ei. Kaminda no tin akinan, nos tin ki wak den regio ken tin, naturalmente ku ta buska hende lokal promé. Nos prokurador general tambe mester, nos mester tin un prokurador general pa Kòrsou so, awor ke ta pa Kòrsou i Sint Maarten, anto e no ta sirbi nos manera debe ser. E prokurador general aki tambe mester ta un yu di Kòrsou. Pasobra e ora ei sí nos sa ku e ta hasi su trabou.